On n'a pas besoin de voir 5 litres de sang pour savoir que quelqu'un est mort. でまた人が死んだということを分かるために血を見る必要はありません。題名について聞きたいんですけども、天仏って地名なんでしょうか。それをどうしてこの題をつけたんでしょうか。あと天仏ってなんか意味があるんです。意味があるのでしょうけども、どういう意味かは教えてください。J'ai appelé le film Timbuktu parce que déjà Timbuktu est une ville historique. Voilà, donc ça a été très violent pour cette ville qui s'appelle Timbuktu. まずティンブクトゥというのは町の名前で、その町、歴史的な町であり、しかも象徴的な町であって、建築でよく知られている町です。この町の価値というのは、いろいろな辛いこともあった、そして愛の象徴のような町ですが、その町が占拠されているという状態でした。Donc c'est important parfois de retenir la mémoire du lieu et de retenir le nom aussi, c'est important. ですから、場所の名前を覚えておく、そしてそこで起こったことを思い出すというのは重要だと思います。C'est comme si on faisait un film sur Fukushima, qu'on dit Fukushima. Ça. で例えば、福島に関する映画を作る場合には、タイトルが福島というような形です。Et sinon, Timbuktu veut dire le puits de Buktu. Buktu, c'est le nom d'une vieille femme. Donc il y avait un puits qui appartenait à cette vieille femme. Mais dans le temps, c'est très très ancien. ティンブクトゥという名前ですけれども、ティンというのが井戸です。それから後ろのブクトゥというのが女性の名前で、その女性が持っていた井戸という名前ですけれども、これはもちろん昔の話です。よろしいでしょうか。ありがとうございました。大変緊張感のある映画でした。疑問に思っているのが、なぜ最後のシーンというか話の中心のシーンが遊牧民の方が肩の牛を殺されたことで、その漁民を、事故で殺してしまって、それで死刑になってしまった。なんでシーンを最後までこう持ってきたのかというのは結構、疑問に思っていまして、というのもあれは多分イスラムの過激派がいるいないにかかわらず起こりうることだと思いますし、またもう一個知りたいなと思うのが、イスラムのその過激派が来たことで、今回その映画の中で死刑という流れになってましたけれども、いなかったらどうなっていたのかというのも、教えていただければと思います。お願いします。Bon, comment répondre à la question? Et donc il n'y a pas de peine de mort dans le pays. Dans le Mali, il n'y a pas la peine de mort. C'est les djihadistes qui ont imposé la charia pour imposer la peine de mort de façon expéditive. Et la mort du berger, l'exécution du berger est inspirée d'un fait réel pendant l'occupation. まずこの死刑は多分過激派がいなければなかったと思います。この国には死刑というものはないというので、その過激派がシャリア政法にのっとって死刑というふうな判決を下しました。でこの事件そのものは実際にありまして、羊飼い、牛を飼ってた人ですけどもが、猟師を殺したという事件があって実際にありました。でただこの事件の2日後48時間後に死刑になっているわけです。で正義という言葉で、ただ非常に暴力的な正義の形で、とても悲しいドラマが展開するわけです。でこのシーンを映画の最後に持ってきたというのは、一つの象徴的なシーンであるからです。で妻がサティマが、
夫のところにやってきますけれども、これは、妻が、その自分の夫を死刑にすることが正しいと考えている過激派たちに、敵討ちをしようという形です。もちろん、とても不器用な敵討ちの形ではありますけれども、そのような形で、夫のところに走りようというのが最後のシーンです。よろしいでしょうか。監督は、アメリカにおける宗教についてどうお考えですか。また宗教にも植民地化されているとお考えですか。C'est une question difficile. とても難しい質問です。Voilà, qui mérite une longue réponse. 答えが非常に長くなります。Et de façon générale, les religions sont empruntées, ils arrivent, voilà, selon les pays de différentes nations. ごく一般的に言えば、宗教というのは借用されている、つまり外から来るものです。En Afrique, de façon générale, nous étions des sociétés animistes. Après, l'islam est arrivé, le christianisme est arrivé. で、もともとアフリカの宗教というのはアニミストでありまして、その後イスラム教が来て、その後キリスト教がやってきました。Et l'arrivée des religions de façon générale, c'est souvent accompagné par sa forme de violence aussi, hein, parce que c'est se substituer à une pensée. Et donc ça, dans ce sens-là, on peut parler de colonisation. で、宗教が到来するたびに何かしら暴力が生まれます。なぜかと言いますと、一つの思考が宗教によって取って変わられているからです。ですから、こういった意味で、宗教が植民地化されているという言い方もできると思います。Pour moi, la religion la plus importante, c'est celle du respect et de l'amour pour l'humanité de façon générale. L'être, savoir que nous sommes tous pareils et que nous vivons dans un seul monde et que nous devons défendre les mêmes valeurs pour mieux avancer. Et on peut faire ça avec et sans les religions. 私にとっての宗教に関して重要なことというのは、人間に対する尊重とそして愛です。まず存在する人間というものは我々は全て同じであって一つの世界に住んでいるで、同じ価値を持たなければいけないで、そういった価値を持っていることで、共に歩むことができます。そのためには宗教があるとなかろうと同じことです。よろしいでしょうか。素晴らしい映画ありがとうございました。私が今映画で見ている中ですごく印象に残ったのが、ああいう暴力の支配下にあっても住んでいる人たちが日常生活を送っているっていう姿がとても印象に残ったんですけれども、ああいった、過激派の目を盗んでサッカーをしたりだとかサッカーの話をしたりっていうそういう日常を楽しむ様子っていうのは何か取材されて実際にあったところを元にして描かれたのか監督の想像で描かれたことなのかお伺いしたくてお願いします。Après avoir écrit le scénario pendant l'occupation, le Nord Mali a été libéré et j'ai pu venir à Tombouctou pour rencontrer ceux qui ont vécu cette occupation. Donc le film est inspiré de la vie des gens. でシナリオは、このマリの北部が占領されている間に書きました。でその後この地域が解放されましたので、実際に現地に行くことができましたし、その時代に、その時期に、そこで生活していた人たちに会って話をもらいました。ですから話自体は、いろいろな人から聞いた事実の経験のインスピレーションを得ています。でそこで会った人たちは、抵抗をしていたわけですけれども、非常に平和な抵抗を行っていたわけです。その例として、例えばボールがないけれどもサッカーを
サッカーをしている男の子たちですとか、あるいは、ムチ打ちの刑に遭いながらも歌を歌ったからといって、その刑に、を受けているわけですけれども、歌い続けている。でこれらは全て、平和な抵抗であると思います。で特にこのような抵抗は女性がしている、そして非常に強い女性たちが勇気を持ってしているということを示したかったのです。Juste pour terminer, en tout cas pour moi, je voulais vous dire, vous remercier encore une fois et vous dire que le succès de ce film dans les salles va beaucoup dépendre de vous. Donc si vous pouvez, si vous avez aimé bien sûr, si vous pouvez encourager d'autres gens pour venir découvrir ce film, ce serait important. この映画が成功するということは、非常に重要なことでありまして、皆様に見てくださったことにお礼を申し上げたいと思います。また、さらに成功するためには、皆様方がもちろん気に入ってくださったらということですけれども、他の方々にも紹介してぜひ進めていただきたいと思います。他の人たちがこの映画をぜひ、発見してくださることを願っております。またこの場をお借りしまして、ユニフランスの方々に私の作品を選んでくださったことにお礼を申し上げたいと思います。でフランスの方々がこの作品を作ることを私と同じ価値観を持っている方々が協力してくださいました。ここにフランスの協力をしてくださった方々にもお礼を申し上げたいと思います。非常に大きな仕事をされているユニフランスの方々に改めてお礼を申し上げたいと思います。はい、ありがとうございます。渋谷イベントスペース、ここでロードショーが予定されておりますので、今日ご覧になった方、皆さんぜひお知り合いの方々にお勧めいただいて、また公開の際にはご来場いただければと思います。はい、それでは残念ながら時間がなくなりましたので、以上でQ&Aを終了したいと思います。もう一度スタッフさんどうぞ。本日の上映はすべて終了いたしました。どなた様もお忘れ物などございませんよう。 Tokyo Borderless TV